Iki penyakit tenok. Masuk sini. Iya. Ya ditusi. Iki orang tua apa, Mbak? Cuman rakopen. Ya, pulang. Pulang enggak? Iya. Nek bakteri. Isi banyu anget. Wani ora ya ngene ya. Wan germanget-manget kok. Kok yen suruh kucing. Ora. Masuk, iya. Mau masuk. Iya pengen dirawat iku, Mbak. Yuk. Sini masuk tuh kamu tuh. Sini masuk sini. Keranjangnya kekecilan ya? Oh ya. Keranjangnya kekecilan, mama nggak keranjang cilik wong settingane. Nggo anak kecil. Adanya anak gede ya. Adanya anak gede ya. Sip, yuk masuk. Masuk nanti kalau udah di dalam nyaman. Udah. Jepit. Wis. Aman. Yuk pulang.